Алейкум бәсе, қайырлы таң, қалайсыздар, аман жатпырында ма? Әзіз құрметті қалашпенттеріміз, бүгін уақытта бізге не керек? Жайымызды сыбап не алу үшін бізге не керек? Неса керек? Барлығына салам алейкум. Қалайсыздар, үшілі сонмар, мағытырсан ма? Барлығынлар. Оға. Бұған неге баратасы, оны кетші өзі. Апсет емесе. Акетуын бесплат не ма? Әр ақшама? Әті 70-80 келем, сізге яқы. Әр? Әділердің жайы дегенден кейін. О. Сен паспортіне ағам жоқ, ана зона кетші өзі кеп апетен. Әр ақшы. О, маң сұртым полының ронтпон тұру көрек. Ауа. Ама біреуін бержі кетті оя тек. Ауа, өз бір тарап дедің ғой. Екен сәп бір тарап дедің ғой. Трабы менен деп едім да мен. Трабы мен деген бір тарап деп айттым ғой. Қасында бар едім ғой. Я білемін, енді екілес. Я екілес комплект дегенде онда екі трап береді да бұлар. Комплект деп айту керек пе екен? Есік еліледі, 2 метр ғана, не бар? Дұрысқа? Болды, яқшы, рахмет, берекет тағым. Бұл ағырап ұшып кете берейік. Уалейкум ассалам, қалайсыздар, үшлі сау ма, аман жатпаңлар ма? Мұны шипірді қатып-қатып тұстаса болады ғой. Екі шегеден төрт шеге ұрсып жабысып қалады ғой. Бұны апарып беруін өзіме апарып беремен ғой, солай емес пе? Мынау 50 саннан бала қымбат екен ай бала. Енді сыра жоғардан басылау керек та енді. Жоғардан. Қана ма шелеклерді алайын. Лесан сұяқтан жоғардан басылайық. Енді Леса келді. Енді. Құйырған шыстығы. Құшы жүрмерге кеп қаладың шар. Әкен әтемірлерін. Екеу, екеуден төртеу. Әй-ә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 й
Ал жақылатай. Крис. Мен, кім? О, әне. Просто на ашын деньке қатылыпты, жүлін әді. Жүлі бір, жүлі бір. Шеге алып кеш шеге. О, қысты. Қалай, қалай, не қотсан. Шеге келмей? Әрғайсына тұрып-тұрып тұрсан. Шеге бұрын тұрай, шық кетеді анау, асынан. Асына бұрын тұқы жібір. Әй, берекет тап, түйеді ешап. Қаны? Әкім не қа? Бұта қайын қырап қойып өрің, шығып кетпесін тағы және. Леса болсында арқан істейсең де кім Мәмбет Мұрат? Қорқпай не? Әміне ақ шығып қалады және. Асық. Қанкетте өткіз кіріп қойу өрек әді маңын, не? Болады, қол жетеді қол. Қол жетеді, я, қол ұзын қол құдайға шүкіл. Сеймей қалды ма? Ай, бала. Бақтай сен. Әке бір жәңшкелеу шеге бар ма сөйлерді? Шегең бәр жуан, я?
Сымен ақ байлап тұрсам мына. Ай, біреу сиятын жау, екеу сиймайтын жа. Алюминий жеп қоймайм екен бұл. Болды, тұра береді қоя. Қана трап көтеріп қоя алсам ба? О, болды. Намани болды ма? Я, не намани ма? О, әне, молодец. Берекет таппақ тұр әзір. Әне. Сенде салмақ жоқ па, не мұ? Бір аяқ пен ақырып кетті ол бізге. Я, болады. Құрметті көрермендеріміз, сондай біздерде әзіргі уақытта жұмыстарымыз қырғын бастап-бас орқа ұр болады, құдай қалесе. Бір көріп өтсеңдер болады. Болып адықты қандайын дейлеке. Құдай қалесе көрмеле. Осы жерде сыбап бүгін не қалсақ, қазір құдай қалесе бір сағат, екі сағаттың ішінде. Уже мына фундаментлерді көріңдер мінекей. Қандай идеальный болып шықты, фундамент деген. Мінекей. Четке болып шықты, красота мінекей. Фундамент деген. Сұлы болып еп шықты мінекей. Бір тегіс мінекей. Бұлайынан үште 60 ба, үште 50 ма сондай 4 метрге шамалас. Бұлайынан 4 метр. Мінекей. Үшке үш қыламыз едік, бірақ сәл кеңілеу қылдық. Не үшін? Себебі кеңшілік мәмлекетте жасап атырмыз. Сау айтқандай, бұл үйіміздің де кең болғаны дұрсын деген. Дүк үше уақытай болып тұрмын деген фундамент деген. Құдай қалесе, бір екі үш күнде кебеді қой? Екі үш күнде кебеді, құдай қалесе. Уже қарағы қазымыз таяр бізде. Құдай қалесе, амалық құса. Ертең ағамызға барамыз. Дилфуза аға апамыз беді, қайсы еді. Бізде неміз бар еді. Ағаның ізінен баратұғын болсаңыз, біз қызарған ақшадан бер жіберемен деп айтып еді. Өткендегі бір ілгердегі видеомызда ма, эфирімізде ме. Сау айтқанда Дилфуз апа, құдай қалесе, амалық болса, ертең барамыз. Бүгін әбетте тағы да бір сыйлы бізді алыстан емес, жақыннан емес, қасымыздан бірге жүріп көріп жүрген ағамыз келу керек. Бүгін әбетте онда, құдай қалесе, амалық болса, өз қолдарыменен істетеміз. Алып келген нәрсесін Алла берсе, оны видеодан көресіздер. Бүгін жүзі әжайып видеолар болады деген бір үміттеміз. Видеодан алыстаспаңдар, лайк басудан шаршамаңдар. Келді, нау бағар келді, нұрлы қиял.
деген көзде көрдім күлпіңді. Шерім тілеп өлем мінез құлыпыңды. Соғын құсып қалып өзге жұртымды. Несен сағынып есті мен жаны. Ne sabab gamxonadasizlar
Yerim çıkaran bir daha.
Енді жиырма сом беремін да, бүгін ба әм ертең жағына арам деп қоямын қолдан қолға кетеді ма? Қолда бізде қолға кетеді. Исламжан, ма бүгін айлы. Азам мен ерте құдай жеткенде, жиырма сом аз үстіне береді. Қашы ма, бүгін ба әм ертең Рашот. Thank you.
Тем бөлінбіз. Айтер еді көмірге.
Ассаламу алейкум, барсиге, қайырлы кеш, кеш жар, құрметлі, қадір бәлен, бұған жаңа ашан мейхарман ұсалдар, қалайсыздар. Міне, қазір сұрай жерлерге келді келді, бұған ашқыр. Алейкум, ассаламу, ассаламу алейкум. Қайықта балла? Іште ме? Ай, мағыз. Мысалы қалайшылай, үшке соңма, мәне сәңіме отырсалма, харманға күш қат берсін. Ауа, гевшілеріңіз бар мәді? Гевш бар, ауа. Неше дейі бар, шамман мен? Қанша дейі бар? 200 дейі. 200? 100-ден ажан сада ол. 100-ден ажан сада ол. Ә? Сагаз бар әді, та? Сол, 200 бетпісе оны, азы мұна көмекшілер бар еді ғой. Бар көмекшілерден пайдалан қала қойын деген. Қайықта іште ме? Әлі. Ә? Әзіздер, қазір сондай сплейтеріне блокқа келдік. Қабда алып кетіп едік. Сплейтеріне блокта. Бірақ, не, сорым байты тұрып, не қалып, жылан өліп кетіп? Не, қаразына бер адамын? 3-4 күнге? Ондай затып. 100 мың сом әзір кетті парақшамда. Нетен, сұлқы зона кетті біз? Айдам ба? Ассаламу алейкум, және бірде тағы бір екінші жерге келдік. Сплитерный блокқа келдік. Сплитерный блокын бола бірін, Ассаламу алейкум. Нелері бар мүген елері? Басылы, басылы. Әбет кем атыма? Әбет тоқ қолына мен. Сөйлесуге уақыт жоқ шары. О, 12-ден 18 өтіпті. 12-ден 18 өтіпті бұл жерде. Бардиор да құяды екен, бұрыпшатқы да құяды екен. Мен формасын алып кетті, Ташкенден кеп тұрып еді бұзақ. Ма ма? Бұрын Ташкенден кеп тұрып еді бұл блок. Пас құрып. Ау. Ассаламу алейкум. Мерқалайсын үшер салма, мәне сәңіме отырсалма. Өзімді көрсетіп тұрмын. Ау. Сенім зияраттап келейін деп та. Қайырқым каналығы. Қайырсақуат каналы Маратыста деген еді. Жетін терселерге жай салып отырып едім да. Соған сплейтерінде блок бар, керек еді. Ар жаққа барып едік, ояқты жака жалып қойдық дейді. Алдымсақ каналы ма? Ну керейді? Сплейтерінде блок. Керіпші. 40-қа жігім ма? Сака блок дейді. Содан бар ма әзі сізде тайыны? Таяр жоқ. Менің заказым бар. Ола. 78-дағы заказым бар. Өз көп емес ол керек, 2-3 түп. 1500 емес. Бұл сатып бар. Ола. Мен едам шықан, мен әне бар көп. Мен просто вәрет көп бар. Сахран ба? Махран ба? Елдар мен әді. Елдар. Ола, Елдар деді. Мен сатуға қиналмейм ба? Пұл бер әдем мен бар. Махрам дегенім бар. Мені әдем шықарадың. Қайсы мұна тұсақ ба? Ола, шөйлі басына шылай қалып шықарай шөйлі. Әсі болады елді. Қанчыдан бұл батырлар? 3600 сон. Неше? 3600 сон дейді. Сен қанчыдан бұл? 3600-ден алдым. 3 жарымдан алдағы деді бастығы. Бірақ балалардың өздері құйып атқан балар бар ма? Солар өзілер төлетті қазған үстінде 200 сон. Не болу болу? Баса-бас болу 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 болу. Баса-бас еген, ох, ана колодыс бер деп айтып көру үрейген, е? Ох, ана басы семейді, яқшы кеттік. Нені? Колодыс бұлайынша бір, бер алмайсам ба деп айта қойын деп отыр болу болу. Е? Бермейді ғой, е? Қайсы, е? Мұнан қаттылар адам басы еді. Үшірші бұратын адам осы ма? Яқ, ақша әмегі де керек. Беререм ақшаңа деген сұм болғаны? Жауа.
воля бермейді ол. Ән мынау жерді көреміз ғой, ана мынау жерді біліп отыр деді, мынау емес пе екен? Айлан қой. Ән я ғой, есік қақана ғой. Есік қақана. Мынау есікті ашып көрейін бе? Ассаламу алейкум. Сіз едес, сплиттерный блок құйып отыр ма, шлака блок? Шлака блок. Қаянды? Болады, рахмет. Шлакоблок түсін, әмбе түсін, негізі шлак емес қой бұл құйып аттан. Енді сөйдіп. Ацеп қой, сплиттерный блок дейді. Сөйдіп, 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 Арзақта да бар, ма? Бақталай бар екен бұл. Бисмилла. Салам алейкум. Шоталма, мақтасанна. Арманға күшуат берсін. Не салам екен? О, ха-ха-ха. Ола, братан. Жүрмейтін жері жақты жүрмейтін. Адессен. Ола, братан. Не салам алейкум? Күшуат ма? Көрмейсін, ма? Сіз бе? Сметінде блогыңыз бар ма, азар? Не сат? Бар, ма? Бар, бар. Бар. 10 метр, 15, 20 метрге 80 кепіш кетіп қалады, е? Ау, 10 метрге 40 штук кетеді, 20 метрге 80 штук кетеді, 40 метрге 1-6 штук кетеді, 2-3 штук кетеді кенде онда, 2-3 штук жетеді кен. Оған сенен бір үлесіңді осы болады. 3600-ден аламыз? 3600-ден аламыз, дұрыс. 3600-ден алғанда 700, яқы. 3600-дан 360 мың болады жүзі. Бұл айбырам? 360-360-пас 720 мың сонда? 720 мың сон. Бірақ, но деген жер барды, атыңызым сіз? Бақрам. Бақрам онда сұн айтты онда, Бақрам деп. Өтіп беттен кетсі ба? Ауа, сұсаным жұмсады. Бақрам деген бар бала, бала бар деп, соның кепсі жақсы. Ой ерден малыны берді ол бұл? Заказ бар екен. Заказ, біздерің кеше заказымыз болдық, енді әзір тағы бір заказ ала жақса. Енді соған 200-ін еплеп берсін, тезірақ біткерсін, дека таза жылдан бұрын тапсырсын енді. Жаңа жылға тапсыруды мөлшерлеп отырмызда? Халықтың жайы ғой енді. Басып қара жерден басып, қазы оннан басып, көріп отырмын. Фундаментінен құйып отырмын, өзінің тасынан алып отырмын. Не де, видеодан көріп отырған жоқсың ба? Хабар жоқ. Ол хабар болғанда сразу ассаламу алейкум дейді ғой енді. Уақыты жоқ шығар, жұмыс қой. Соған қашан келсек болады енді? Я машина өзіңізде бар ма? 200 дана болу керек пе? 200 дана болса жетеді бізге. Машина, мен машина жоқ, міне мынау соң көрерменіміз халықтың арасында. Апарып әкеп жетті. Мына мына қос көлікте. Зерам сауап болсын деп. Алла, мына Рауан Шайхана бар ғой. Мына автобазардың алды ғой. Катекске қарап бұрылып кетесің, Катекс базарға қарап. Соны бұрылмай шеп жағында Рауан деген Шайхана тұр. Рауан деген. Тап соның артында ойда. Сөйлес көріп мына аппарат машинаны. Не үшін мен аппаратты шаман менен? Мен кетіп қалам ау. Онда балаларға айтыңдар. Бір адамға тапсырып кет. Маған звонап кетсін, біздің нөмірді берейін. Мына бар ақшаны бесіп кетейін де 100 сомды. Заклад бер. Заклад бер. Күтте болса төлейтін ғой, азайып тұрсын да. Енді сонымен қанша қалды біздерде? 620. 620 мың қалды ма? Болды, құдай қаласа. Бірақ бірінші күнге дейін мәулет бер да. Қала күні бояққа барып келеміз. Болды, болды. Бірінші күн азында болады да. Жақсы. Құдай қаласа. Нөмір жазып ал. 91-ден. 91 374 374 28 80. Бұзан маған звонын кетші бері қойса қарата. Көре бірек қане. Көре бірек қане.
Жүзан не болса анақта бар ғой. Үшіне кір баласы бар ғой әйтеуір. Енді ал мына шака болып біздерге хит болып тұрды қазір. Тіпті бұны телевизордан шығарайын деп ұялып тұрмыз қазір. Телевизордан шықпаса YouTube-тан шығады ғой. Ха, басқа Ішінде жоқ көріндер ғой. Енді огонь. Я Алла. Көш астында. Я көш бар астында. Астында. Хақиқаттан астында. Ал отырын. Не деген бала. Қаққаған жауамыз бұл. Құрал бек ағамызға рахмет бала, берекет болсын. Не деген әзір мүшкіліміз жеңіл ұлбатық үстеріміз бар ма? Қанша макарон, қанша нелерім деке, палау. Ал астарынан көрсін. Ал, тамақ бойшы есаға. Құшқалат түсіне келесін. Көп? Шипырды жауы өрсек, мұмай ма не ғал? Майшетін, сұмбай. Шипырт қапат көтіме де қалқамады. Қандай дөбірі бар екен білмейміз ғал ағымыз. Қаптан жау алмайсын ба? Ол бізегі айтып кесе екен да самай. Құста, мен бара жаққан яқшыма, бізегі жауы яқшыма деп. Көтер алмайдым, мұны яғым, мұны яғым. Жаман айтпай жақсы жоқ қо. Маған жемде көтереміз ғой құрайға десе. Көп, күйімден жоқ ақты болады. Ау, шалпағына өрде ма? Ау, шалпақ. Миксер ұстап көрдің ғой? Білемі. Ға? Білемі. Мандай. Болды. Миксермен бұл ап беріп басаң. Болды. Ба.
Кастор. Ого. Инструмент мы бар кулайга шкур. Кандай инструмент? Топлеп тату гана? Бекшу бурука. Аз сырттың жұмысын бітіріп алып отыр. Ішті бұтын ішкен емес. Одан уақыт болған жоқ іштен. Сыртты маған қызық болып болған. Құдайға шүкір папалайды құтылдық. Дұрыс емес пе? Бұнда мен тек құтылдық құдай өпсін берсін. Сыртқы жұмыстарды істеп отыр да әзір. Бауыда, бар уақытта. Бұрысы алғат екен. Ағызнаш екен. Бұрысы алғатта. Ағасында бұрысылайдың біреуі езіп кеткен, біреуі піскен, біреуі қатты. Алғат бұрысы екен. Ағызан бұрысы бұл. 15 сомы. 17 мүмін ала қойын бір екен, азында 2 мүмін сонда қиын алған бұл.
қазіргі уақытта қарастырды, Құдайдың қараматы менен, Алланың жаратуы менен. Сондай қылып жер тоңламай тұрған уақытта сондай водопроводтарымыз қазып атамыз әзір. Құдайға шүкір, Құдай көпсін берсін мінекей. Көріп өтсеңдер болады мінекей. Қаншама не машақатлы жұмыс дегенде, қаншама жұмыстарымыз мінекей. Әзір 12 метрден зият қазылды. Үшеуі 12 метр болмай ма 4 метрден? 12 метрге дейін почти қазылған есабы. Құдай көпсін берсін, Құдайға шүкір. Жаңада Соколыма алып кете бергенде болмай ма кім? Ислам? Ишти капталдан дей алса бармай ма екен? Бүгін бола алмаймыз ба дедім ау, а? Айяға. Навряд ли болуымыз. Мүмкін емес. Кабель жатқан екен біз бар. Ана қарап кеткен неше метр екен. Кабель? Тоқтың кабель шығар? Иә. Қалған ғой провод. Мынандай ма белгісіз енді мындай қарап. Аташан нәрет кабелі. Бұрынғыдан қалған ғой, мында тұрмын. Әйтеу алтын шықса, үндемей қалмаң ал. Үндемей. Бірге бөлісіп алайық алтын шықса. Тағы сілі қашып кетпең, алпысыңнан енді істемеймін мен. Алтын шықса, бір-біріңізді беліне ұратын шығарсы. Бірінші ол сен ұратын шығарсың. Жоғарда тұрғанда төмендегін көзі көрмейді ғой деп. Алтын нелері киноларда көргенде өзгеріп. Бірге барған адамдар күн шығып кетеді ғой. Ау, киноларда. Өләжі болса өлтіріп кетеді. Жерім қатты ма, не ол? Енді сілеге ертең бере ма, бағана 20 мың. Неге десем, ақшаға ма тұрып алып қойдым. Бір күннің арбесі жоқ қой? Я бірде ертең берейін бе, әзір пластикте бір 60 ма, 40 ма бар, 60 ба, 50 мың ба. 20 мың телефонына лақтырып жіберейін бе, кім Ислам? Пластик бар ма? Пластик жоқ па? Олды каналды қайықтан көріп отырсаң? Wi-Fi-дан ба? Қызыққа қарап отырамыз дейсің. Болады ма, десе күш қуат берсін. Мүмкіндікте Құдайға шүкір жаңа видеода көргеніміздің бәрі ақиқат. Бұнда қазір турбаның метрі қазіргі уақытта бір магазиннен сұрадық енді. Светлана беттегі Шарбазардың қаптандағы сантехника деген, мер сантехника ма, сантехника деген бе, бір сантехнический магазин бар. Сондай сантехнический магазиннен барып сұрап едік, жаңа коленлерін алдық, муфтысын алдық. Алла бір-біреуді жалғайды ол. Сонда турбаның қызыққа сұрап көрдік. Холодный ма, горячий ма деді, біз холодный дедік. Холодный деген мынау сондай мінекей. Ешқандай несі жоқ, көк сызығы да жоқ, қызыл сызығы да жоқ деп, бәрі жері аппақ. Сол холодный деп едік. Холодный болса деді 8,5 мыңнан деді метр. Қаншадан бересіз деп сұраған жоқ қой, 8,5 деген екен, бізге ол айтқан сенасы жақпай қалды. Неге десеңіз қымбат та ол. Су турбаны өзіміздің каналдағы көріп отқан Айтпай деген ағамыз бар еді. Сол Айтпай ағамыздың ассалаумалейкум деген бір ағасының үйінде осындай турбасы бар екен. Онда білейік, қақиқат қой енді. Су турбаны барып алып келдік құлласы. Шарбазар беттен, ана домалақ базарды дейміз ғой, анау ДСК беттен. Сол жақтан барып алып қайттық мінекей. Алла қабыл етсін енді. 6 000 сомнан берді. 10 метрін 60 000, 20 метрін 120 мың сом пұл болды. Енді бірақ бұл жетпейді. Әлде арық. Анақтан су кетіп жатқан жер бар. Әз жақынасып көрсетем мен әзір. Ана су. Әне су тұрпаны. Сол суға дейін тартып баруымыз керек турбаны. 30 метр жуық екен құлласы. Сол ана аяқтағы судан
Бұлай деп келемен деген жеге 30 метр екен. Со 30 метр жеге тұрға керек мінекі. Енді 20 метр алдық, елі қалғаны бар. Енді қалған 10 метрді білмеймін қаяқтан алады онымызда. Осы атып алуатын болсақ енді 10 метрін 8 мыңнан есаптағанда да метр 8 мыңнан 10 метрін 80 мың сом пұл болады екен. А мына ұсталарымызға да міне бүгінгі сақшы берілді. Енді ертеңгі сақшысында жартысы беріліп тұрды. Құдай қаласа. Енді оны қалған бір пластикте 40 мың ба, 50 мың ба, 60 мың ба бар. Нақты неше сом бар екенін білмеймін бірақ. Әлі тексеріп көре қойған жоқпын. Ертең ана зил автокөлігімізге де ақша беру керек. Зил автокөлікке де зил автокөлігімізге де құдай қаласа сплиттеріне блокты алып келген уақытта оған да 1-2 сом ақшасын беруіміз керек. Құдай қаласа алмаймыз. Оған да ақша керек. Бүгінгі эфирімізде сіздерден ілтимасымыз қолдап қолдап тұрған шаршамаңдар. Құдай қаласа амалық болса енді міне мына да біраз жұмыстарымыз болды. Бағана видеода көргеніңіздің бәршесі ақиқат. Ертең де бізде уже құдай қаласа қызған жұмыс болады. Құдай қаласа амалық болса. Сәлемсіңдер. Ертең құдай қаласа мына жерлерде не ішіленіп жатыр, яғни не ішіленді. Бітті асықпай тұрсаңдар ертең де біліп аласыздар. Құдай қаласа. Мына топалайымыз бітті міне. Сұп сұлу болып тұр, ә? 3-4 күнде кеуіп қалса, 3-4 күнге дейін мынау да кеуеді. Мынау. Бұл да кебеді. 3-4 күнге дейін. Бұл кеуіп қалса, уже не аламыз? Раз, два, три, взяли деп, құдай қаласа бірден көтеріп тастап, та ана жерге дейін апарамыз ана кейін. Уже бұл стена көтерілді ме? Демек, есігі де салынады. Уже есігі салынып қалғаннан кейін не аламыз? Төбесін бастырамыз. Төбесін бастырып қалғаннан кейін не аламыз? Уже ана шипырды шипырлап, шипырды жауып тастаймыз. Құдай қаласа амалық болса. Алла несіп етіп бір алла күш қуатты берсе. Су жайып біте ме деген ешкім негатив сөз жаза тұғырларынан бір ауызлары жабысып қалса скошланып не бір я бір қасыма келмей тұр да бір су перге құйып тастай қояйын десем аузына ішіне сыртына солардан бір кеттен кетте бір нервілерін успокаивать етіп тұрса амалық болса тез бітеді енді амалық болса біраз заттарымыз бар ғой әне шындай сондай болат ағамыздың машинаменен сондай жерлерге барып келіп жатырмыз құдайға шүкір құдай көрмесін десін мінекей алыс жерімізді жақын қылып жақынғы жерімізге апарып әкеліп жүрген сол ағамыз мінекей берекет тапсын проектіге де келдік біз әзіргі уақытта қызғын жұмыстар кетіп жатыр құдай көрмесін десін байбай бала бәрін айтты бірін айтты мына ұсталарымызға рахмет байбай бала мына фундаменттің көрінісі міне жаңа көрсетіп өткенімдей құдайға шүкір уже мынағымызда біраз ысып алып қалды мінекей таң сәхерден осыны лесаны бізге берген бойымыздың жетпей жатқан жеріне жетіріп асырған көне қаладағы азамат ағамызға өз нәубеттегі минатдаршылығымызды айтамыз неге десеңіз қазір осы леса болмағанда ана жоқарларын сыбай алмайды ғой едік оның үстінде трабын да берді мінекей аяғымызға қолайлы қалып жұмысымызды жеңіл қылып оны әкеп берген мото автокөлігіне де рахмет айтамыз 70 мың 80 мың демей қояйын деп жаңа видеода көрдіңіз 50 мың сомға әкеп берді осы екі лесаны парыменен һәм үстіндегі трабыменен құдайға шүкір соңымен мінер мінекей бітті сыбауы енді не қалды енді видеода оны да көресіздер бұл фундаментіміз кебеді кепкеннен кейін құдай қаласа басталады қызықтың көкесі қаяқта қайырса қуат каналында құрметті классменттер сіздерден ілтимасымыз тек қолдан келгенше келмесе де келтіруге ұмтылып талпынып пластик карталарға 1000 сомнан бола ма 5000 сомнан бола ма салып қорлап қорлап тұрасыз деген бір үміттеміз мына фундаменттің көрінісіне қараң қандай әжайып бұл елі қарақалпақстанда болған емес болды қай жерде болды қайырса қуат каналында болды соны ұмытпаңдар бұл 2023 жылы ноябрь айы мінекей құдайдың құдіреті сондай күшлі караматы міне алланың нұры да шығыпты мінекей көріп отырсыздар ғой ә мінекей құдай қарасып тұрыпты бізге не үшін қарасып тұрыпты алланың сүйген пендесі болғаннан кейін алланың сүйген халқы болғаннан кейін жүрегінде ынсабы бар иманы жүзі құбылаға қараған
инсанлардын көп болгондан кийин кудай сондой кылып погоданы караштырып койду бизге. Бунун баарына шүгүр, жогуна шүгүрлүк этип калабыз. Эндиги нөбөттө бюджетомду көрүп калсалар, бизде кандай жумуштарды алып барабыз, һәм нилерди силейбиз. Проектимизге кимдер келип атыр? Бунун бәршеси бюджетомунда. Бүгүнкү бюджет кеше көргөн досы яралар бүгүн башка жеген деген дегендей, бүгүнкү бюджетимиз кешеги бюджеттен башкача болот. Сонун баңлар, һәм бюджеттен алыстаспаңдар. Сау саламат болуңдар. Алла сакаңыз.